Sevgili takipçilerim, öncelikle hepinize merhabalar. Bugünkü videomuzda Grohe Ankastre Stop Valve yani gizli tahrip musluğu tamiratı yapacağız. Tahrip musluğumuz su kaçırıyor. Banyomuz oldukça dar bir banyo. Onun için elimden geldiğince detayları göstermeye çalışacağım. Öncelikle şu rolarımız yani açma kapama kafasını çıkartıyoruz. Bunu da çıkarttıktan sonra salmastramıza ulaşıyoruz. Ben salmastrayı biraz daha yakın çekimde size göstereyim. Bayağı bir içeride. Salmastramız burada duvar içerisinde. Şimdi bunu sökeceğiz. Bunu sökmek için şu kovanın anahtara ihtiyacımız var. Bunu takıyoruz. Ve daha sonra sökme işlemine başlıyoruz. Salmastramızı söktük ya. Salmastramız standart musluk salmastrası değil. Bu farklı bir model çıktı yani. Normal salmastralar yarım parmak. Bu 3 çeyrek bir salmastra. Ama yarımızda var, problem değil. Şimdi yatağını kontrol edeceğim. Yatakta herhangi bir problemimiz var mı? Yatağımızda da kocaman bir yarığımız var. Burası yarık. Şimdi sökeceğim. Söktüğüm zaman da göstereceğim size. Yatağımızı da değiştirmemiz gerekiyor. Zor da olsa yatak nipelimizi söktük. Bakın tam şurası yarılmış. Yarıldığı için de kameradan gözüküyor, ben buradan fark edemiyorum. Şurası böyle kocaman bir yarık. Şimdi bunu da değiştirmemiz gerekiyor. Grohe'nin orijinal ürünleri. Sıfır ürünümüz. Yatak nipelimizi değiştirdik. Şimdi salmastramızı değiştireceğim. Yine Grohe'nin orijinal ürünü. Bu arada buraya yine buradaki musluk tamir olmaz, kırılması gerekiyor denen bir servisteyiz bu arada. Salmastramızı takıp suyumuzu açıp testlerimizi yapacağız. Daha sonra söktüğümüz sırayla diğer parçaları. Geriye suyu açıp kontrol etmek kaldı. Şimdi suyumuzu açıp herhangi bir problemimiz var mı onu kontrol edeceğiz. Suyu açabilir misiniz?
Suyumuzu açtık. Şu anda musluğumuz kapalı. Bakın demin şakır şakır akıyordu. Şu anda akmıyor. Olmaz kırılması gerekiyor denen bir tamiratı daha bitirmiş bulunuyoruz. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.